Arsebispu Metropolitana Dioseze Dili, Dom Virgílio do Carmo Cardeal da Silva SDB, husu ba timoroan hotu atu kria pás iha Timor-Leste. Dom Virgílio hato'o informasaun ne'e hafoin simu vizita husi Prezidente Parlamentu Nasionál, Maria Fernanda Lay, ho nia estrutura iha ninia rezidénsia Lecidere, kinta-feira ne'e, loron 4 fulan Janeiru tinan 2024. Primeiru Kardeál ba Igreja Timor-Leste ne'e husu ba timoroan hotu nia konsiénsia hodi kontribui ba pás no estabilidade iha rai doben Timor-Leste. Tuir nia, agora tempu ba joven sira atu estuda barak, tanba edukasaun mak sai xave importante ba futuru dezenvolvimentu nasaun Timor-Leste nian. Husu mai ita hotu haka'as an atu kontribui ba iha pás. Ida-ne'e mak ne'e katak mensajen dala ida tan 2024 nian ne'e ba timoroan hotu. Joven sira haree estuda. Estuda ne'e importante. Agora ita joven, labarik joven, agora ha'u tinan foun ne'e, mai fó an ba estuda. I ita-nia futuru, edukasaun mak xave atu bele hadi'a ita-nia rai, hadi'a ita-nia an. Duni mai ita kolabora, fó an ba estuda. La'ós fó violénsia mak rezolve problema. Hodi estuda, hodi edukasaun, ita kontribui hodi harii ita-nia rai. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.